La dɛɛk liɛth kɛnɛ petroleum. Ku yɛn kɛ ala petroleum, jɛn thilɛ ciöt kɛ thokdan, cualɛ jath, ɛ jath. Liɛth yaŋ, liɛth yaŋ la duaŋ kɛ kuän, duaŋ kɛ jɛ köp, nɛ duaŋ kɛ jɛ kuan diaal, you know, mɛ la lath kɛ rɛy kuan. Ciam liŋ nɔ te cɔl kɛn te la liɛth dan la butter. Mɛ la lath kɛ rɛy kuan i̱ cualɛ petroleum. No, ci petroleum. Cualɛ butter. Okay. Kä kɔn ŋu cɔl kɔn liɛth a i̱ petroleum. Petroleum ɛ jath can i̱ cɔl petroleum kɔ mi thilɛ jɛ ciöt kɛ thokdan. Kɔn ci wä naŋ kä duɔr mi cum cum mi cam kɔn ce̱tkɛ liɛth yaŋ, liɛth dɛɛl, you know. Ɛn mi tekɛ cak kä ca jak kä bi ci liɛth bi rathin ba cɔl ɛ liɛth. Kɛ wä cam kɛ jɛ. But liɛth ɛmɛ ɛ jath thil ram dee mi ŋop ɛ bɛ ŋop ɛ bɛ la thokdɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛ jɛn mi go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛl. Ŋa̱cɛ dɛɛk liɛth ɛn cam kɛ kɛnɛ petroleum mi tɛt kɛ piny, ɛ mi pɛt ɛ la karab kiɛ la jath kä ŋueny ɛ la jath bä ci dee mi la thokdɛ bä. Yeah.